Lulu sasazo ngqo lwendaba estudio 12 kwikomkhulu le-SABC eGlen Park eRhawutini nazo eziphambili. This will mean faster train repairs, better reliability and new investment in nearby areas. Umphathiswa wezothutho unkosikazi Barbara Chris uthi urhulumente akanakuziphumeza yedwa izicwangciso zokuhlaziya icandelo lothutho ngololiwe. Njengoba nibona kusosinatha la siwasha la siphila la siyastruglisha kakhulu ngemandi siyastruglisha inzaba yemandi ibhlungu ngoba njengoba kusho ngasikudzala ndova ukuthi bathi khambe bantwana la. Uyaqatsela umbhodiyam okunqongophala kwamanzi kumasipala iNkomazi eMpumalanga njengokuba abahlali besithi iziseko zonakaliswa ngabomi ukuze amanzi ahanjiswe ngoshishino lwamatanki. Bathoma isusu ibhola. Kaizer Chiefs ayiphakamisela la ibhola, yes! Ngoku lesibini ngoku. I-Kaizer Chiefs izibekele indawo kwi-group stages zendebe ye-CAF Confederations emva kokubetha i-AS Simba ngamathathu kwelinye kwibala iDobsonville eSoweto ngalemva kwemini. Xa besixesha ukuza nexesha lokuxabise njengesikhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo Malibenani. Umphathiswa wezothutho unkosikazi Barbara Chris wondlala izicwangciso ezibandakanya icandelo labo icala kuthutho lwabantu ngololiwe. Uqhube wathi urhulumente yedwa akanakuziphumeza izicwangciso zokuhlaziya elicandelo lothutho. Umphathiswa ebethetha kwinkomfa namajelo endaba ePitoli ukondlala isicelo esitsha ngenkqubo entsha yolwazi RFI ngamafuphi. Umphathiswa uxelinise ukuba i-RFI ayinkqubo yethenda koko yokuqokelela iziphakamiso kwimakethi inike ulwazi kubatyalizimali. Uthi ibhanka yophuhliso yakumazantsi eAfrika eza kumilisela le nkqubo. Uhambise wathi bakwamilisela inkqubo yamatikiti ngobuchwephesha. This will mean faster train repairs, better reliability and new investment in nearby areas, creating jobs and boosting local development. It is for this reason that the private sector participation is paramount given the magnitude of this project. The third area is to turn PRASA's fibre optic network into an asset. Along our railway lines, PRASA is rolling out thousands of kilometres of fibre optic cable as part of its new signalling system. Usomakhuzu wePrasa uthi ukubandakanywa kwecandelo labo icala ekuphuculweni kothutho lololiwe yinto enkulu. The inputs coming through this process are critical, and there's a number of key infrastructure programs that have been identified through the passenger rail RFIs. The first one being the automatic fare collection. That's a smart ticketing program which will ensure that we can transport the numbers and ensure that we do have seamless movement within our system. The second one is around our depot modernization program, particularly Wolmerton and Braamfontein. Le nkqubo intsha ye-RFI isikelwe umda omhla we-15 kuDisemba. Umongameli Cyril Ramaphosa uliqukumbele utyelelo lwakhe lwaseMalaysia nalapho edibene neenkokeli eziphuma kumacandelo ohlukeneyo ngeenjongo zokuqaqambisa eli njengelizwe lotyalo-mali. Umongameli ukwazimase ingquntyeli yombutho wezizwe zelizwekazi Asia, i-Association of Southeast Asia Nations. Ingqungquthela yezizwe ezimanyeneyo zomzantsi mpuma we-Asia yindibano yamazwe anamandla kwilizwekazi lase-Asia. Le ngqungquthela itsale iinkokheli eziliqela zamazwe ehlabathi ezifana nomongameli waseMelika umongameli Donald Trump. UMzantsi Afrika nawo ubonwa njengelizwe elinesakhono kwaye ufumene isimemo esikhethekileyo kule ngqungquthela. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa usebenzise le ndibano ukuqinisa ubudlelwane kwezorhwebo notyalo-mali ukwadibene nabezoshishino eKuala Lumpur. OkaRamaphosa usebenzise lithuba ukuhambisa iinkcukacha ngokulungela komzantsi Afrika ukusindleka ingqungquthela ye-G20 kule nyanga izayo, nanjengoko amanye amazwe ayinxalenye le ngqungquthela eza kuba inxalenye ye-G20 eza kubanjelwa eRhawutini kule nyanga izayo.
Umqobo ongafikeleli kwinkonzo zamanzi uyaqhuba nokuqatsela kwingqi zomasipala eNkoma zeMpumalanga. Uluntu luthi le ngxuba kaxaka yenziwa ngabomu ukuze amanzi azokunikezelwa ngamatanki koosomashishini. Umonakalo kwiziseko zamanzi ubangele ukuqhwalela kwenkonzo yamanzi kwiilali ezininzi ixesha elide. Kumlambo iNkomazi kube ngumbono omxesile wabantu kuwo beyokukha amanzi bambi bevasa impahla abanye besenza amasiko kodwa abanye abahlali basela kulamanzi bengazi oko kuthi kwenzeke kuwo nokuthi kubeke impilo zabo emngciphekweni. Batreka la kakhalala mandi etinsila njengoba nibona kuso sinatha la siwasha la siphila la. Siyastruglisha kakhulu ngemandi. Kambe ke isibhedlele saseTonga naso siyachaphazeleka ngokumandla akukho nethonsi lamanzi eliphumayo kwimpompo zaso. We are more concerned ngehlobo zethu esilela phakathi, we are more concerned ngempilo zabo and we can't stop ukuthi so relaxa kanti ihlobo zethu siyasokola lapha. Kananjalo abahlali bathi umngeni wamanzi ukwabangelwa kukuba ngohlohle sakhe kubanini benkampani zamatanki wamanzi ezenza ushishino. Kunjalo nje izixhobo zamanzi zithi zitshatyalaliswe amatyeli ngamatyeli nokuthi kukhokelele kushukuxekeni kwamanzi. We don't believe ukuthi bantu labafuna ama-copper cable. No. I-security is involved. There is a potential ye-sabotage within the municipality itself. Ma-official akhona lapha. Ayathi bona whether banala ma-water tankers lawa la private labafuna ukuthi abantu bese basupplya ngawo bathola imali. So then kufanele ingasebenzi le pump lena. Lo gama umasipala waseNkomazi uthi uzijule ijaco ekutheni xhaxhe umgangatho wokhuseleko. Kwamanje sizamile ukuthi silungise issue ye security ukuthi igcine ngokusebenzisa i-security yesimanje manje singarely kakhulu kuleye bantu. Angeke ngidisclose ukuthi kunani kodwa si improve kakhulu. Ukanti ke lo masipala unengqiniseko yokuba amanzi aza kufikelela eluntwini ngokubanzi kungentsuku zatywala. Usapho lukaMiso Kuhle Nkwanaso neminyaka eli-19 lusenyembezana emva kwesihelegu sokusweleka kwakhe, nto leyo ebangele umsindo kuluntu lwaseGqeberha eMpuma Koloni iNquna kumakhasi onxibelelwano. Kusolwa ukuba waxhwilwa ze wabethwa ngokungenalusini ngusomashishini wasekuhlaleni emtyhola ngokumkhuthuza ngomhla we-11 kule nyanga. Emva kweveki esesibhedlele uMiso Kuhle uye wayinabela ingubo kaqaqaqa. Intlungu ibonakala ibhale ebusweni kusapho lakwaNkwalase nanjengoko besazama ukwamkela ukuswelekela ngunyana wabo. uMiso Kuhle ebeyithanda kakhulu ibhola ekhatywayo ekwazibona enekamva eliqaqambileyo kuyo. Usapho lwakhe lusothukile luhlobo abhubhe ngalo. So ungumntu ebesisajonge lukhulu kuye because uthi xa ethetha nam athi yabona nje bulapha nje ndizawuphangela uzawubona uzawuhlala eRhawutini. Athi xa gqibezela athi nothi nje just eRhawutini uzaba seselithini ngenxa yam. Uthi usista wakhe njengoba engumntu ohlenje uneefowuni ezifaulty unosisi uthi uzaba nefowuni wena. First wages yam andikhathali noma yimali nelo phone but uzaba nefowuni ethengwe ndim. Umkhuluwa wakhe uthi usapho belisajonge lukhulu kuMiso Kuhle kwaye bafuna bulungisa ngokwenzeke kumntakwabo. He ruined me, not only me, but he ruined family, friends kaMiso, because Miso had plans for his future and ukhathe shot bomntana. Umqeqeshi kunye nobekuliqela lebhola ekhatywayo noMiso Kuhle nabo bathi kusenzima ukwamkela lelahleko. Very resilience. Umfana ungumntu yifighter, i-get goer. Uye wahamba all out athi coach mnandi ngogood kakhulu apha kwisoka qha. Umnumzana bona enza kwenza imbali zaba imbaleki. Ndithi man Miso wena wakwabaleka phi. Uhambile konyana woyojoina from esikolweni icala lembaleki. Uzenzeleke imbali phana weza nendondo. Umtyholwa kwelityala nongusomashishini owaziwayo kulindile ukuba avele enkundleni kaMantyi New Brighton ngolwesibini kwiindaba ze-SABC. Ndunguntombozuko Bhalintulo eGqeberha.
Usinamkela kwakhona kwindaba zeljelo uyakwazi ukubukela kwakhona lezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa kanti xa ubukela sicela ucofe ulike sewuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe umphathi wezothutho unkosikazi Barbara Creezy wondlala izicwangciso ezibandakanya icandelo labucala kuthutho lwabantu kololiwe uqhube wathi urhulumente yedwa kanakuziphumeza izicwangciso zokuhlaziya icandelo lothutho umphathi sebethetha kwinkomfa namajelo endaba ePitoli kondlala isicelo esitsha ngenkqubo entsha yolwazi RFI ngamafuphi. Imalike yoshishino lwezindlu yephondo laseLimpopo yona ikhula ngokukhawuleza kweli ilandelwa intshona koloni kunye neGauteng. Ngokwenkcukacha Manani ixabiso lezindlu zokuhlala kwiphondo lesine ngobukhulu kweli ngokomhlaba linyuke ngaphezulu kwe-12% ngoMeyi 2025. Ukubangela ukukhula okumandla koqoqosho lweliphondo kwezinyanga ezidluleyo. iStats SA ithi uqoqosho lwaseLimpopo lukhule ngaphezulu komlinganiselo welizwe ngo-2024. Ikomkhulu leliphondo iPolokwane kunye needolophu ezifana eMokopane, iTzaneen kunye neLuitrigard zisele zingunozala woshishino lwezindlu. Ngokukamasipala wasePolokwane indlu ebixabisa ngaphezulu kwesiqingatha sesigidi serandi ngo-2015 ePolokwane ngoku ixabisa ngapha kwesigidi esinesiqingatha serandi. Lo ngumtso obalulekileyo we-150% kwixabiso leminyaka nje elishumi. Idolophu yaseMpumalanga eMiddelburg ikwindawo yesibini ngokukhula kwexabiso lezindlu ngo-87%. Umnini wendlu kunye nearhente yezindlu uOpa Baloyi unemihlaba emihlanu ePolokwana. Lo kaBaloyi uthi ukutyala imali kwizindlu eLimpopo ngoku yeyona ndlela elungileyo kudala ubutyebi bungagungqiyo. I always encourage people out there that I meet that you don't wait to buy a property. You rather buy property today and rather wait because over time it accumulates and the growth will definitely shock you. Umthengisi wezindlu nomhlaba uthi ukhuseleko, imozulu eshushu, ukhenketho kunye nemigodi zezinye zezinto eziphambili eziqhuba ukukhula kwexabiso lezindlu. Polokwane, obviously, as in Sepedi, it's called Place of Peace. It's the capital of Limpopo, which is one of the safest provinces in South Africa. Umasipala wasePolokwane ubalule ukuphumelela kwemalike yoshishino lwezindlu kumaphulo ezophuhliso lweziseko ezingundoqo zesixeko. We are very much happy that our investment into infrastructure, building better roads, and generally our economic strategy of availing land for development. Ngeli lixa ixabiso lezindlu eTzaneen linyuke ngo-60% kule minyaka ilishumi idlulileyo. Isikolo samabanga aphezulu saseMonti eMpuma Koloni sineqhayiya emva kokuphumelela isitshaba sikaMiss South Africa kwaye sakuba inkokheli yabafundi kwesi sikolo nowaphumelela imatriki kuso ngo-2019. Uqhawekazi Mazaleni oneminyaka engama-24 phume emagqabini phakathi kwamaqobokazana asithobe bekhuphisana nawo eSun Square Arena ePitoli phezolo. Uqhawekazi Mazaleni uqale kulamasango kubonakalisa izakhono zakhe. Ootitshala bakhe bakholelwa ukuba eli wonga likaMiss South Africa yinto ayidalelweyo kuba wayegqwesa nakukhuphiswano lonobuhle kwesi sikolo. Esi sikolo sithemba ukuba eli wonga lakhe liza kukhuthaza nabanye abafundi kwesi sikolo. She was always dedicated towards giving a little bit more towards society and that, and watching her grow through her career and through her profession and you know where she wants to be in life, she's stuck to her goals and her laurels and she's made the most of every opportunity presented to her. Ukanti nabo babefunda naye bayangqinelana nalamazwe enqununu. Uqhawe okwaba ngumuntu onothando ofikelelekayo ebantwini, othanda wonke umuntu, akanamuntu amkhethayo, and I think that's allowed abantu babakwazi ukuya kuye bamthande naye. She's our head girl, wayenkokheli yethu apha esikoleni. Eyona nto that I think I would want abantu ababaza emva kwakhe, even naba abasebemkile apha kwesi sikolo, bathathe lento ba unga-achieve noba yintoni, no matter where you come from the class yethu that was 50 people, uqhawekazi in this small school in the Eastern Cape,
ukwazile ufikelela pha kwinto kaMiss SA, and ndinqwenela abanye abantu nabo kwezi passion banazo nezinto bafuna uzenza bakwazi uzithatha kwamanqanaba aphezulu ke ngoku. Esi sikolo siceba ukubamba imibhiyozo ngeliqaphela eliwonga likaMazaleni. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Umasipala waseSitsotho kwiphondo laseFreystata usigxeka bukhali izityalo zokuqesha ngokuzalana. Ukuze emva kokuba abanye abadlali baseCaledon Park eVicksburg beqhankqalaze ngaphandle kweziko logutyulo benyanzelisa ukuba kulandelwe inkqubo efanelekileyo yengqesho. Usothulupho lomasipala useyipati Mbiwe uthi akakatyumbi umntu uza kuba ligosa loluntu kweli phulo kwaye ukaqeshwa abasebenzi kwiphulo leliziko logutyulo. Umasipala waseSitsotho uthi uphuculiseko zawo zamanzi nogutyulo kungokunje kukwiphulo lokulungiswa kweziseko nogutyulo neliza kuchitha iinyanga ezili-18 kukwadalwa nemisebenzi. Nangona kunjalo abahlali baseCaledon Park eVicksburg bathi badlelwa indlala kwaye kwasoloko bebekelwa bucala. We are marginalized, especially colored communities on the widespread, on the South African wide scale. Within our colored community, our small community which is Caledon Park, our municipality is failing us. Our people need work. Our youth are unemployed. We never get a chance. We are not working. We are qualified, but when we applied, we never get called. Anything, nothing happened. So we are not happy at all. Abahlali bazimisela ukuqhankqalaza xa izikhalazo zabo zingathathelwa ngqalelo. Bathi makulandelwe inkqubo efanelekileyo yokuqeshwa kwabantu kulo masipala. We spoke to the municipal manager and the post was re-advertised, and we were hoping that people who submitted their CVs will be considered. They will be called for the interviews or be shortlisted, but none of them were called for the interviews. Yet last week we received information that the CLO is already continuing employing people. And then we don't know how her employment came about. That is why we are here today to say the processes must start from the beginning. Ukanti usodolophu uthi kuza kusetyenziswa inkqubo kaqashqash irafu ngelasemzini ukuchonga abahlali abazaqeshwa kweli phulo kwaye kuza kuqeshwa abasebenzi abali-15 kwiwadi nganye. So I'm still waiting after the project scoring committee to get the report as far as the CLO is concerned. So I won't say the process are being flawed, because even the people claiming that the process are being flawed, they've not brought whatever they know to my office so that I can check to say if the CLO is being appointed. I've just heard through them actually when the community were concerned and sent some WhatsApp that there's a CLO on site, and when I asked they say there's a CLO on site, but I've not gotten the report in terms of but I know that we've advertised. For that we do advertise. Lo masipala uthi wenza kangangoko ukuphucula iziseko zophuhliso. iKaizer Chiefs izibekele indawo kwi-group stages endebe ye-CAF Confederation emva kokubethi eSimba ngamanqaku amathathu kwelinye eDobsonville Stadium eSoweto ngalemva kwemini. Ukanti kule veki ephelileyo kumlenze wokuqala eDRC la maqela abambene ngeqanda macala nanga amabala engomdlalo waseDobsonville. Back in the day. Now, McCarthy looking for the ball over the top. Lilepo on the up and up, takes it in stride. Lilepo save, but there's no denying a first goal for Kaizer Chiefs, and it's Etrosia Igodaro. What am I so sick ball? Kaizer Chiefs ayiphakamisela la ibhola, yes! Nqaku lesibini ngoku, advantage amakhosi wafika ngokwakhe uzitha kwinika. Afika amakhosi ngoku i-advantage kuwo. Inqaku lesibini ngomzuzu we-14th 14th minute. As Chiefs look for their third. Header! 3 for Kaizer Chiefs. It is Lilepo. Now numbers getting into the box here. They need a good ball. It's thrown in. Oh, they found the back of the net, Simba. Beautifully done with the ball in and the big men pushing forward here. And is
Okugqibela usapho lukaSenzo Meyiwa nabalandeli b'Orlando Pirates luthi inkonzo yeli ezobulungisa ibadanise kakhulu njengoko bungekafunyanwa ubulungisa ngokubulawa kaMeyiwa. Oku kuza njengoko usapho lukhumbule ubomi bukaSenzo Meyiwa emva kweminyaka eli-11 wadutyulwa wasweleka kwikhaya lalo wayithandana naye imvumi uKelly Khumalo eFostroras eGauteng. Imibutho emibini yabalandeli bePirates ityelele usapho lwakaMeyiwa eMlazi eThekwini. Yabona nathi uthi kusho ukuthi noma wakho uyogcina sehambe njengoba baSenzo ngoba phela asinabulungiswa asinalutho besibuthola ngecala lika Senzo seku11 years manje uSenzo ashona yangu limakoti wakithi manje le uma ngaSenzo uzoza agule naye afe njengomfowethu owafa eshawa stroke ngenxa yokucabanga izinto eziningi kubhlungu siyakhala ngeke uze kuphole inhlungu hlezi ikhona sonke insuku kuba igama laSenzo alipheli thina somndeni sihlisikhala kubhlungu uSenzo simkhulise kanzima newele lakhe lahamba emhlabeni wasala uSenzo athi futhi konke kuzolunga namhlanje kwenze into ezibhlungu kodwa ubulungisa sibutholi. It's about Christmas time, so when it's about Christmas time, Senzo Meyiwa, we know that he would have bought presents for the family and all that, so we don't want her to feel so lonely. We are showering her with all these gifts out of love as a Senzo Meyiwa branch, as Orlando Pirates supporters, to say, let our mother have a festive season, because it's already a festive season, while we are celebrating Senzo Meyiwa's life. But we are saying to her, even on this day, which is 11 years without justice, but she must know that we are here to support her, and we are here to give her love. I'm happy because I'm part of this. If a mother always cry, always is my mother. So I take her as my mother. If she's crying for something, maybe she don't have grocery, always we come and give. So that is very painful. Like she said, she don't even watch the TV. Myself too, sometimes when they talk about sense, I not even watch that thing because to me it don't make sense. If someone gonna kill someone and take 11 years, kakade besingena kuphuthula ngekasengwa eza ngomzozi ngesizulu makube Chus Sibele.